Dolorosa Mater, à Octave Mirbeau. Quand le rêveur en proie au chagrin qu'il ravive, pour fuir l'homme et la vie, et lui-même à la fois, rafraîchissant sa tempe au bruit des cours d'eau vive, s'en va par les prés verts, par les monts, par les bois. Il refoule bien loin la pensée ulcérée, cependant qu'un désir de suprême repos, profond comme le soir, lent comme la marée, l'assaille et l'enveloppe et l'étreint jusqu'aux os. Il aspire d'un trait l'air de la solitude, il se couche dans l'herbe ainsi qu'en un cercueil, il lève ses regards chargés de lassitude vers le ciel où s'éteint l'éclair de son orgueil. Il promène son rêve engourdi dans l'espace, errant des pics aigus au cime des forêts, suit l'oiseau dont le vol paisible les dépasse, et s'exhale en ce cri plein de ses longs regrets. Oh, silence éternel, ô force aveugle et sourde, roc noir, prêtre géant de l'immobilité, voix sombre dont s'allonge au loin la masse lourde, geôlier qu'implore en vain la vieille humanité. C'est un levain fatal qui fermente en nos veines, le cœur trop ardemment dans la poitrine bas. Espoir, doute, amour, désir, passion vaine, tout meurtri de la lutte et lassé du combat. Tout ce qui fait, hélas, la vie et son supplice, nature, absorbe-le dans ton sommeil divin. Que ta sérénité souveraine m'emplisse, disperse-moi, nature insensible, en ton sein. Il laisse alors couler sa dernière amertume, les bras en croix dans l'herbe inventive à l'enfouir, comme un vaincu qui perd tout son sang s'accoutume à l'oubli dont la mort commence à le couvrir. Tel qu'un essaim fou d'invisible phalène, son âme en voltigeant s'éparpille dans l'air, plane sur les coteaux et descend dans les plaines, plonge dans l'ombre et brille avec le rayon clair. Et les rochers, forêts, torrents, fleurs et nuages, tout à la fois vapeur, parfum, bruit, mouvement, vibration confuse, inerte bloc sauvage, elle est fondue en toi, nature, entièrement. Mais partout elle voit la vie universelle, affluer, tressaillir sous la forme. Elle entend, sous l'ombre ou sous la flamme auguste qui ruisselle, le labeur inconnu du globe palpitant. Un principe énergique entre les foins circule, son corps nage au milieu d'une molle clarté, dans la brume odorante et dans le crépuscule, avec l'astre qui tombe, il se croit emporté. La nuit fait resplendir des globes innombrables, il sent rouler la terre, et vers l'obscur destin, il l'entend, par-dessus nos clameurs misérables, elle-même pousser un hurlement sans fin, qui s'élève, grandit, et monte, et tourbillonne, fait de chants, de sanglots et d'appels incertains, et, dans l'abîme où l'œil des vieux soleils rayonne, se mêle aux grandes voix des univers lointains. Ces mondes suspendus à jamais dans le vide, il les voit tournoyer, il les entend gémir, il entre en leurs pensées, et sous sa chair livide sent le mortel frisson de l'infini coréen. Il s'adresse, enivré d'un vertige effroyable, sous cette angoisse immense, et sous la vision de la vie infligée, ardente, impitoyable, à l'amas effaré des corps en fusion. Fausse, silencieuse, aux natures, aux vivantes, malheur à qui surprend ta détresse. Éperdu, vers la ville il rapporte et garde l'épouvante, du soupir infernal en ton sein entendu.